Ndikulandireni ku program ina ya nkhani zamasewero kuchokera kuno ku TTV. Ndi program ija ya Sports Arena. Program imene timakhala nayo lolemba komanso lachisanu lililonse kauniuni wa mmene sabata imene yapitayi masewero ayenda motani kuno kumudzi kunja kwa dziko lino, ngakhale pano tikukambanso za ku FIFA World Cup. Likakhala lachisanu kumakhala kuunikira kumapeto a sabata ziyenda motani. Dzina langa ndi Peter Fort alole akanakane Komandwa Times Group. Nkhani zikuluzikulu zimene tikhale tikuunikira program yathu ya lero. Timu ya Blue Eagles ikupitirira kutsogolera timu ya amakamaka ligi ya FDH Bank Premiership ndi mapointi 19, ndipo ikutsogolera timu ija ya Bullets ikakhala kufanana na mapoints, koma chifukwa cha zigoli zimene amwetsa zochuluka zikuwapatsa mpata okhala pa number 1. Silver Strikers yakanika kupeza mapointi onse atatu. Kumpoto ndi timu ya Chitipa atalepherana 0-0. Mighty Wanderers yabwerera ku chipambano patapita masewero awiri kapena sabata ziwiri akulephera kupeza 3 points pa masewero awiri otsatana. Masters nayonso kuchokera kulephera kupeza chipambano katatu apezako 3 points pa timu ija ya KB, pamene KB ili rooted pansi penipeni pa makwerero a FDH Bank Premiership. Ndipo chikho chija cha FDH Bank cha masewero ampira wa manja cha dziko lonse la Malawi akhazikitsa masiku angapo apitawo mu mzinda wa Lilongwe. Kukoma Diamonds ndi Brigo Sisters anali kumeneko, pamene kunja kwa dziko lino Mexico Brazil atuluka ku World Cup, ndipo ni matimu a England ndi Norway amene apitilira. Ndiye kuli ma 7-7-7-7 for Lionel Messi, Kylian Mbappe, Erling Haaland zigoli 7-7-7. Achipongwe akumanena kuti Cristiano Ronaldo jezi number 7. Dzina langa ndi Peter Fort, bwanji tikhale limodzi. Yanga lero tili ndi Francis Sparta. Ndikulandire aise ku program imeneyi ya Sports Arena. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Poyamba ndi FDH Bank Premiership. Zokambirana palibe chifukwa Blue Eagles asilikali a polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe ndi amene aigwira mkhwiko matimu onse 19 points pa masewero amene asewera kale padakali pano 9. Bullets 19 points pa masewero 9 omwewo. Ndiye kuli ma 19-19, ndiye kuli ma 18-18, ndiye kuli ma 15-15. Matimu atatu kumakhala pa 15 points, achina Ekaya Masters ali pamenepo. Ndiye kuli ma 18-18, Mighty Wanderers, Silver Strikers pamenepo. Now wailandira motani, what was your immediate reaction in a Sunday evening atatha masewero onse mu ligi ya FDH Bank Premiership? Choyamba zikungonesa kuti this season mpikisano ulipo. Tikaona ndi mmene akuchita matimu pakulibe timu yophweka imene kungowina ngoti basi okopa kaya kushopas ayi iliyonse kumakhetsa thukuta ndithu muna amene akuziwa kutapo ndi ochepa chabe kumuna aina KB ndi aina kile kumusimu akumakhala ngati akumazuka pena wine pena agonje kumabe tikuona kuti pofika mu week 9 competition ilipo. By week 9 kutha kwa week 9 taona kuti Brigo zibe itapa inabwera pa number 1 Saturday kupambana timona ngati muna pofika Sunday matimu icho sapo komano yakamena pompo shwala na Silver Strikers satha kupeza zipambano zawo afanisa mphamvu kumpoto. Bullets yapambana komabe yafanana limodzi ndi Brigo yemweyo komabe akungosiyana goal difference chwa Bullets ikuchepera zigoli zogoletsa ndi zochinyisa zimene zikukhala zayika pa number 2 komano in terms of mapoints afanana. Pa number 3 pakubwera timu ya Mighty Wanderers yafananaso limodzi ndi timu ya Silver Strikers 18-18 akungosiyanaso goal difference. Ndiye mutakubera kuti competition top 4 top 5 ili very tight kwambiri. Chabwino tili pamenepo tiyambire timu ya Mighty Wanderers. Wanderers returning to winning ways patapita sabata ziwiri zathunthu. Adalepherana ndi Ekaya, adalepherana ndi Dedza Goshen City 1-1, ndi Ekaya 1-1. Mighty Wanderers were on rampant on Sunday. Kugonjetsa timu ya Mafu mpaka na 3. Isaac Cheka liyati kumwetsa zigoli zokwana ziwiri yekha mpaka na masewero amene amatha ili 3-0. Wanderers
ungailongosole mota limene achitira masolo ake ndi Mafco. Wanderers ingalongosola kuti yabwera yapanga bounce back bwino, yabwera bwino kuma draw amene inapanikizika nawo pakatipa. Tinaona lineup yawo inali yosinthikaso kwambiri for the past muna magames awiri anasewera inali so yosinthika kwambiri despite kuti ena chifukwa cha injuries tinaona akubwera ngala inapita ng'ambi visoni awana anali masala akachiwiri kuyamba. Of course first goal inabwera pa penalty pa 37 minutes Isaac Kariati atagwira nyamata wa captain wa Mafco Pojo inabwera chigoli chimenecho chitangoli chabwera chinapasa mphamvu no Wanderers ananyamuka kuti basi anyamuka chifukwa first 15 minutes Mafco ndimene inali pamwamba pa Wanderers komabe yewe in terms of coordination ndi final third touch zimene zimavuta kwambiri nde Wanderers inangozabe experience kumuzera mwachi na Chia Kariati aina Felix Zulu pakati ndamene amapanga akusisa kwambiri uje tempo ya game imene imabweresa kwambiri ku Mafco. Second half naona Wanderers inapoya samira mipata ambiri mwina so game ine kana kali inali clinical enough in front of goal mwina zikana tokwa na zigoli 7 komabe akwakonisa kupambana 3-0 anyamuka afika pa 18 points azoona kuti muna masera kusogolo aina bwanje. Chabwino tinayona Wanderers kupitilira kupanga dominate makamaka mgawo lachiwiri panali kusintha kwa osewera mpaka na 5 amene anawasintha Bobo Mbenganjira kutulutsa 5 ndi kulowetsanso 5 mwinano ndi mmene analowera second half mpikisano ukhoza kufotokozera motani komanso we have a very funny picture ya osewera ochemerera timu imene ya Wanderers tinene kuti ochemereranso mwina anabwera ndi mangolomera ena anasewera role ina imene yathandizira. Look at that picture. I am very much in love with this picture. Osewera kubwera kuzipenta kuma kuvala ndodo ili manja kumaona kuti timu ya kuifera timu indi yake kumpira zimafunika kumpira fan engagement izioneka kuti supporters oneka ntchito yake kuti wabwera ku stadium usangokhala pa stand paja kungokhala basi ngati kuti muna mwake muli kumaliro mukungocheza nkhani koma muzopanga chiye timu yanu kuti mwalimbikisa anyamata amene ali ground kuti azizo kuti kumbiye kuso anthu sati ali behind the fence ndeti kunati chitimike kuti tipeze madizasa nde supporter ndi player number 12 amene amathandiza kuti masera mpira aso akhale bwino. Tinaona of course imene mamba first 15 minutes tinali pa commentary ndi inuyo tinazaka maza 10 out inali ngati maoneka byochepera yonyenyerika komano it was poorly patronized komano pofika no chama 40 minutes nanobe kuti yadzaza nde zomoneka kuti munapo anthu anali panjabe anachuluka olowa komanso ina muna nani ndichika kuti Wanderers lero sipangaso draw. Yes. Chabwino tikubwera ku masewero AFCB Nyasa Big Bullets imene idagonjetsa timu ya Craig AC 2-0 ndi zigoli ziwiri zochokera kwa Nyamata Ephraim Kondowe. Nyamata amene akuoneka kuti pansi pa wada Nyirenda wapanga improve kwambiri. He has managed to score from 3 consecutive fixtures for Bullets. Scored against KB, scored the second game against Masters and scored again against Craig AC. Mwinano tikhoza kunena kuti Bullets yabwera musindika mutere mutani chifukwa chokere njapita mponda sizimaenda Gilbert Chiro Joseph Chiro sizimaenda wada wangobwera. He hasn't changed the match komano yabwera mopambana masolo awiri otsatana. Ndi chani chimene chabwera chachilendo chimene tikhoza kukamba program ine kwambiri ndikuona chimene wabweresa wada kwambiri ndi mentality ya ma players chwa kuyamba paja mukayona Bullets imangosera yopanda yokhanga ta mangosera ngati socials ma player osalimbikira ground osayikapo mtima khala ground kumana kubwera kwa wada kuzaoneksabe kuti akawa ground ikumaoneka paneti ikumaoneka kuti apa team kutani apa pali team anyamata akuphunzitsidwa ndi mphunzitsi odziwa wada ndi coach wanzeru ndo experience anyamata amene kwakocha awa ndachichepere ndi ukamakocha ndi ukamapanga coach ndi anyamata chepere sayira kumva. Another big mention Masters FC kupesa chipambano after 3 disappointing games. Peter Mponda 1-0 against KB,
putting more misery on KB imene rock to bottom, ndipo zikuoneka kuti zikhoza kuwavuta kwambiri. Tikhoza kunena kuti bullets pambali poti kuchita bwino, tipite kumbali timu imene ya Masters ndi chani chabwino chimene kuchitano pano chatsopano chimene chapangisa kuti mpaka na apambane ndi KB 1-0 masolo amene ali pasivo la Mulungu. I think kupambana kwawo ndi KB inali pressure chabe chwa mukaona for the past 2 games agonja maselo back to back kugonja ndithu ndi atagonja ndi Clegg anabwera kublanta kunagonja so ndi bullets yes. One note nde mponda analibendika pressure kodi ekayaso inawachira chipongo ndi analibendika ka pressure abe mponda kodi maselo satula ndi abala chani ndi muna anakhala nawo anyamata ake basi kuti anyamata anga ndithandizeni kuti iyo ndipeze chipambano ati sindipeze popumira ndataona kupambana kumatsala sabatayi ndi KB 1-0 chigoli cha chikaiko Barcelona kumapeto kwa chigawo choyamba. Chabwino mwina tili momwepa Silver Strikers ndi timu ina imene ikuoneka kuti zawavuta dropping points away ku Chitipa. Lephera kupeza chipambano kumeneko mpaka nakufanisa mphamvu ndi timu ya Chitipa. Silver Strikers ndi kumweko kumene Wanderers inapita ndikukatenga mapointi atatu, ndipo pa 45 minutes za gawo loyamba Wanderers inaleta chinyakali zigoli zitatu. Tikamangana compare and contrast tinene kuti Wanderers ikuoneka ya mphamvu pa pepala kapena pa ground choti inapita kuchitipa konko ndikupeza zigoli zopitira zitatu, komanso Silver ikuyamba kupepuka choti yamba kuyenda apa sindizo kuti immediate reaction yako ndiyo tani. Mukaiona Silver Strikers panopa anyamata amene ena ndi ena amene yagula ndoti achokera kumpoto konko ena ambiri so kuchitipa United komweko. Nde I think Chitipa United imazidziwa anyamata awo kuti awa anali athu kale tikuona tikuzidziwa mwagwira mwake kungakhale kunachitika madrama so kumene kuti kunachitika zosa madrama kuti anthu amadabwa so chichochera ndi chani madrama kunali ziya zoti matimu awawa kupuleya mmozi mbali nayi sana long ground kusachitipa nawo South Nafis watu mmozi pachaso kuti kuzomba ati kunali njuchitu kunali kana wiki hii zochitika zilopolopo zinachuluka mpaka oyimbira kugadwa pansi kugona kuthawa njuchi VIP inasokonekera nde weekend imene zochitika zinachuluka komano onyo Silver Strikers ndi timu yabwino kwambiri zangovuta kuti mwina makulu yapeza point 0-0 ndi Chitipa United inakonzeka shwa yagonja inakuti komwe konse yagonja ndi Mighty Wanderers 4-0 miti ndapena anaononga so kwambiri kumene uchako ku Silver Strikers kuli Festus Zuos amene nyamala so kutoka kwambiri ndikatswire komano kumatsala sabata zinavuta kuti apeze chipambano. Chabwino tisanapite ku break amene pamene tikupita ku break timaliza ndi nkhani iyi kuti tikamaliza pamene tikhale tikupita ku break. Bank ya FDH yabwerezanso chikhochi cha masewera mpira wa manja cha dziko lonse, ndipo season yoyamba it was Blue Eagle Sisters imene inatenga ukatswiri. Mwambo okhazikitsa ligi ya season yatsopano chaka chino cha 2026 unachitika ndithu pamene matimu akukoma Diamonds anakumana ndi timu ya Blue Eagle Sisters. Kunali zinthu zabwino kwambiri, akunduna anali kumeneko, akuluakulu oyendetsa masewera mpira wa manja mdziko muno, president Sengati Vindupiko kudubuza ndi anthu ena anali kumeneko, matimu osiyanasiyana. Bank ya FDH, it is one of the banks that is highly committed ku masewera osiyanasiyana mdziko muno. Yes. FDH kubanga zinzama mwamba. I think if not last season tinagamba boso tunayamikira boso FDH moye. Akubanga launch ko inaugural yao ya FDH Netball Premiership. Nde muthabe kuona kuti this season usabweraso kuna launch kumatera sabata kulilongwe mazima Brigos ma defending champions amasaya ndiko koma Diamonds uthabe kuona kuti mpikisano panopa in terms of matimu a netball ukakhanga ngati wakwererako chifukwa kwakubwera kwa tournament imene chifukwa kuti panopa kumakhala kuyenda matimu akublanta kuna mayenda kuda kutilongwe akunosabweraso akulongosabweraso kuno kuzaseweraso akumpotoso chimodzimodzi ndiyoti kuzungulira dziko lonse. Nde muthabe kuona kuti in terms of kupanga improvement yawo ili bwino kwambiri. Tinaona semba masewera amene wa Brigos ndi
kuma Diamonds kufananisa mpaka 42 kumata kuti mpira wasungwa naso Kapena amandifunsa munthu wina kuti wasungwa naso amafananisa mphamvu ndikuti nenda zonapo Emitro Queens ndi Tigers kufananisa mphamvu 40 ndikuthera pati pamenepo zimachitika ndikuti anakumana akatswiri apamwamba awiri ndeuta kuona kuti zimene zonse zingopeleza kuti mpikisano kubwera kwa FDH kumene matimu improvement yakhala pamwamba kwambiri. Iya itamikire banki ya FDH ndi banki imene it's a caring bank imene masewero amakhala pamtima pawo ku top management apitiriza kuchita zimenezo pambali pa ma sponsorship ena amene dziko la Malawi likumva kukoma kuchokera ku masewero osiyanasiyana. Ndi program ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV muli ndine coach player Peter Forte. Bwanji tikamwere madzi. Ndi program ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Francis Sparta FIFA World Cup ku United States of America, Canada and Mexico is up next. Brazil are out. Mexico enintaka kulibe. Canada enintaka kulibe. Canada inatuluka ndi timu ya ku Africa, Morocco. Mexico yatuluka ndi timu ya England 3-2. Brazil yatuluka ndi Erling Haaland wa Norway 2-1. Tiyambire pa Brazil. Zinavuta pati anyamata Brazil. Choyamba tingana kuti Brazil pomwe ya iluzira game ndi kuphonya kwa penalty anaponya Bruno Guimaraes pa 14 minutes. Tinadaba kuti penalty imene alisa amana ngati muna maka ampasa Vinicius Junior chwanda pena ananyamula mpira. Ndi naona wala kusina chiganizo akumpasa Bruno Guimaraes kuti asewere. Penalty ja goipa waseva bwera second half inapanikiza kwambiri uje Norway utaona Erling Haaland akugolesa goli ziwiri second half between 70 and 79 minutes. Yes. Zodi zosapezeseka kuti Brazil yadabwasa kuti chati ife chinati zirani chiyani chikuchitika ndi chani chawani chonso anyanja penalty soyo ndi munthu akona penalty mina kana anachinya nema ndi mina kana achinya mwina Bruno Guimaraes ikanatha mwina kutenda ndikupita ku extra time ndipana iponyera game chabwino Norway ndi timu imene ambiri sanayipatse mpata. Vinicius Junior one of the top players for Brazil koma zavuta mpaka atuluka kupita ku nyumba. Erling Haaland ndi Norway ndi chiti chabwino chimene anachita pa masolo amene a Brazil kuti mpaka atulutse Brazil. Mukaiona Norway panapa imasera ngati as a team sikusalaso ngati za individual players atanaimba ngoma nyamata amaimba ngoma akuti ati Viking celebrations amakanga ngala kuti akugojeza bwato choncho wina kumaimba ngoma ndeka celebration ka katundu wake ndamene Haaland nyamata wa Manchester City waliza ziwiri yeka Gabriel amuhedera alipompo ndithu nyamata wa Arsenal anthu akumatenga zithuzo zimene ankamakana ku Premier League ndi zimene amamakana zulu akumuhedera pompo nyamata ati Gabriel wachepa kwambiri ndi kwa Haaland ndi mwana kwambiri sangayandikira Haaland. Chabwino England yatulutsa inintaka Mexico mwina masero a England unalandira bwanja na masero vuta kwambiri mpaka na 3-2. Jude Bellingham nyamata wa England anainyamula kwambiri Harry Kane kubwera ndi penalty pamene mpaka na zinthu kutheka. Ndiye mwina unaonera masero amenewa unatengapo chani? Kwa ine chimene natengapo nangotengapo kuti kwambiri experience imene inagwisa ntchito England. Inagwisa ntchito England kuti naona kwinyoso kugolesa pa 42 minutes Jimenez so kubwera pa 65 minutes uso konali Bellingham 36 minutes ndi 38 Harry Kane kubwera pa 60 minutes ndi uthabe kono anali masera chambere ni ma tournament imuna masera amene anali ndi zigoli zosangalasa zansanga anali amene wa Mexico ndi England. Mexico inali ine nthaka inachipanga chilichonse kuti kuyagonya 52 utabe kono kuti inapanikiza ndithu timu ya England koma England yangoiza experience imene adinali anyamata kusogolo akatswira awo ngati Harry Kane sasowelesa golo komanso Jude Bellingham ndi amene muna masera amene anapita anaswera mbwemwe anthu anamunena kwambiri kuti sakuthandiza timu yake ya England komano dzulo kumbada kuja kwa taona ora kupanga zakupya ndithu kugwesa zigoli ziwiri kuthandiza timu ya England kuti fike mu quarter finals. Chabwino timalize ndi zigoli top scorers at this point
ndi osewera china Lionel Messi kubwera Harry Kane, Kylian Mbappe, Erling Haaland ndi mpikisano utani umene akupereka ma top players amenewa. Apa azongonesa kuti anthu andakatswiri ndi anthu akatswiri ntchito yawo ndi imene yogosa zigoli. Ndizo zaoneka kuwalika pamene kunsi akaka ndikoyamba kuona abe kuti World Cup imodzi kumapezeka kuti ma top scorers kumafanana zigoli 777 mbuye munthu mangona muna top goal scorer World Cup amatha kukhala ndi 3 goals yeniyeni kumalo pano pa 2026 taonabe kuti ma top scorers akulimbirana kwambiri. African teams kumapita ku nyumba Kylian Mbappe kunyamula timu ya France yekha ndi Paraguay atakutika naso penalty koma ndi nyamata amene akumpasa support mwina pamene tafika kumapeto kwa program ino. What can you conclude about African teams performance pa World Cup imeneyi? Tilibeno anyamata amene atsala only Morocco and Egypt. Apa tinganena kuti matimu athu ku Africa unoko anayesesabe komano tikaona muno kwa stages chimene chimavuta kwambiri ndi concentration kuti amalize game bwinobwino chifukwa wanapo matimu angapa akusogola anyamata 77 komanso apopo akuti ngati zitatu zathera momwe mu 77 amatengera kuti amene andi ma assist ambiri ndi amene angatenga golden boot ndati tikaona munthu amene andi ma assist ambiri pamene pa upabwerese chifukwa mwina zimene anthu ambiri sakuzidziwa. Yes apopo amene ali 7 goals Lionel Messi 7 goals Kylian Mbappe komanso Erling Haaland 7 goals apopo kuti amene angapeza golden boot angampasa chikho mphoto chakuti wachinja wagosa goals kuposa aliyesazi akwenda kuti akhale ndi ma assist kuposa anzake aliyese amene ali apopo nde tikaona ma assist kwambiri amene waika kuposa aliyese ndi Mbappe amene ali contender kuti frontliner panakali pano atha kutenga chinthu chimenechi chabwino. Kufikira tsiku lina pokhapokha chauti akalolanso tidzakhalanso limodzi program ina ya nkhani za masewero sports alina kuchokera kuno ku TTV. Ndine coach player Peter Forte alole akanakane wa Times Group. Program yathu ya lero ndi Francis Sparta. Thank you so much for coming through. Pirizani kumvera ndikuonera ma program otsatira. Bye bye.